エイブ邪魔しないでね。Yoshi, please, go ahead. いい？Action. Go Go エイブ会話では Welcome to Go Go Abe 会話また邪魔してるじゃん。もう I'm sorry, please go ahead. 日本語対英語で会話が進みます。 A Japanese English mixed conversation from the future. フューチャーじゃないのよ。Oh yeah. The ultimate listening challenge. チャレンジじゃなくて楽々リスニングです。ではスタートです。 Here we go. 何それ？ Welcome to the North Pole. Whoa, won't stop. Welcome to the North Pole, Yoshi. イグルー。That's right. そう今の音はもしかして寒さをI thought it sounds cool. そう、じゃあノースポールとはもう It's kind of it sounds a little mysterious. そうだね。ミステリアスな感じ。ずっとさ、これレコードボタンね、録音のボタンを押す前にずっと向こうの方で No, I didn't. やってない I don't ね。know why it won't stop though. Oh, the loop's on. There we go. OK。今日、Sorry. すいません。エブさん。Yeah. いいですか？ Sorry about that. 今日はね、ちょっとね、まず、ごめんなさいから始めないといけないんですよ。Yes, Yoshi. そうなんです。We have two things to apologize about. 嘘？ Yes. じゃあ、俺一個言うから、あれ二つ目ってなんだ？ Okay, you go ahead and apologize for the first thing. はい。まずね、これしばらく前からそうだったんだけども、結構前から From a long time ago. そう。ちょっとね、ゴーゴーエイブ会話のなんていうの？ Our server. サーバーという、そうだね、サーバーだね。ポッドキャストで開こうとしても、特にエピソードをリリースした1時間、2時間ぐらい。3時間、その日、エピソードリリース。So there was a problem. そう、木曜日リリースすると、when you tried to download the episode. できないとか、そのフィード自体が開けないという事象がね。So they could not access the feed. そう、しばらくね、結構続いてたんだよね。それは、サーバーのね、ちょっと負担というかね、が増えちゃって、これおかげさまなんだけども、ダウンロードとかね。So some people have had problems. そうなの。Bad Yoshi. すいませんでした。そう、ちょっとダウンロードが集中しすぎちゃって、ダウンロード自体ができないという、アクセス自体ができないという、ちょっとことになっちゃって、そう、なもんだから。So some people had problems downloading some episodes. その日はね、多分、ただ一時的なものだから、ちょっとね、時間を置くと、また。Bad Yoshi! Bad Yoshi! すいません。で一時的なものだからしばらくしてからもう一回ダウンロードとかフィードを表示すると、来れるはず。Right, so it only was a problem for a short time. ショートタイム。しかも、最近のエピソード、それがね、ちょっと頻繁に出るようになってからは、エピソード自体のね、ファイルサイズを少し小さくしてお送りしてるんだよね。Yeah, so you've found a solution to the problem. そう。ファイルサイズ大きいとどうしても、ね、ダウンロード、転送率って言うんだけど、転送数、が多くなっちゃうとね、サーバーの負担かかっちゃうと止まっちゃうんだよね。Okay, but now it's better. Better. そう。でも、完璧じゃないんだけど、だいぶベターになってます。So if you ever have a problem, downloading a new episode, very sorry. We are very sorry about that. Just wait a little while and then you will be able to download it. そう。っていうのがまず1個目のごめんなさい。これ1個じゃないの？ Well, there's also maybe the feed or there was some strange problem with the server or the feed and it happened to me on my iPhone. エイブにも来たね。Yeah. そう、これは Suddenly, our feed changed. It went back in time. そういうこと。これちょっとね、どこまで話
to じゃあいいのか。future. 一番、55英語会話最初に始めた時、1年前に始めた時って、サーバーが違かったのね。サーバー違うっていうか、That's right. So we changed servers and something happened. I don't know. Maybe it happened to other people also. So if that happened to you, very, very sorry for the trouble. そうだね。前のサーバーのフィードが表示されちゃった人が多分何人かいると思うんだよね。Yeah. その時は。But from now, we're going to get better and power up. そういうことでね。なのでこんなお詫びから始まっちゃってごめんなさいなんだけどさ。Sorry. Oops. Sorry. でもひれでーってことだね。ごめんなさい。Okay. So, Yoshi, today is Sunday. そうだね。Welcome to the North Pole. Igloo. Yes, welcome inside my igloo studio in the North Pole. So, last night was Saturday night. そうだ、今日がサンデーだから昨日はサタデーナイト。And recently, Yoshi has had many interesting adventures. お、そう？急。You know, you went to the onsen and had the magical, snowy, romantic night with your friends. そうだね。一人用のバスタブに3人で入って2時間ぐらい話してたって言ったもんね。Yeah, and then the next week, something interesting happened. So how about last night? 毎週土曜日何かがあるっていうわけじゃないじゃない？これはでもrecently, you always have an interesting story. 最近はね、休みの時はね、特に忙しいんだよね。Wow, Yoshi, you're so busy. すごく忙しくてさ、お仕事じゃなくて、55英語会話のことで忙しいんですよ。Right, working on the new projects. But I don't care about that. 俺が忙しくても関係ねえってか。Now, I want to know about your last night. What did you do last night? 俺のラストナイト？なんかあったかな？いや、本当に何もないよ。Saturday night. 土曜の夜でしょ？ Yeah. 何もないの。本当に。本当にね。Saturday night. ね。違う。本当に何もなくて、もしかしてさ、それ聞くってことは、エイブなんかあった？ Oh, well, actually, yes. あ、そう。俺はなんか。I thought maybe you have an interesting story. なんか俺は何かの犠牲になってるような気がするんだ、これ。ごめん、何があったって？ Oh, poor Yoshi. Wah. はい。何？ So, last night I went to a Middle Eastern restaurant. あそこ。もう遠くなっちゃったけども行ったんだ。Yeah. いつも行ってるあそこ A で。Palestinian restaurant. はい。Yeah. So I was going to meet my friend because I haven't been there for a long time. まあ引っ越しとかで忙しかっただろうしね。That's right. ちょっと距離もここの場所からは。I was busy moving. そうね、遠くなっちゃったでしょ？前のケーブでは近かったけど。my old cave. Yeah, I used to live much closer to that restaurant. そう。でもまあ仕事場変わったわけじゃないから仕事場から近いもんね、あそこね。そうだね。So last night, I was going to meet my friend at the restaurant. And when I got to the front door, I looked inside. 玄関、まあ、あそこの店のドア。Yeah, I didn't open the door. I looked inside, and there was, like, sexy lady. うっそ。Wearing, like, a bikini. 嘘だよ。本当？ No, I'm serious. あ、そう。And, she looked right at me. Right, like in my eyes through the glass door, and she was shaking her body like, oh,
And ちょっとそれさ、日本人の人じゃないよね。yeah, she was Japanese. 日本人の人でそんな。She was in the restaurant in a bikini and she was dancing. ああ、別にエイブを見てダンス始めたわけじゃなくて、ずっとダンスしてた。No, but I came up to the door and I was going to open the door, but she was right in front of the door and she looked at me like she turned around and she saw me and she went like, ooh, and like was shaking her body. 横にぐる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 回す感じだね。That's right. And there were many customers and they were all standing and going, yay, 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 and like clapping. あ、そう。なぜそういう時に俺を呼ばないんだ、君は。Because I didn't know. まあ、それはそうだけどさ。So, I didn't know that restaurant had a belly dancing event. あ、またベリーダンスやってたんだね。Yeah. あ、なんだ、普通のなんか飲んでるうちに女の人おかしくなっちゃって、ホットになっちゃって、そんなになっちゃったじゃなくて。No, it was... ベリーダンサーね。Yeah, so, it was a belly dancer. And maybe many of the people were her friends. So everyone was really excited. And, you know, but she was dancing like right in front of the door. 邪魔だね。Yeah. So and there were many people all looking at her. そうだね。And the door was behind her. そこにエイブが登場したわけ。Yeah. And I looked in and I didn't see my friend. 友達は見えなかった。そこのドアからは見えなかった。Yeah. So I felt very strange. その、like I felt I didn't know what to do. 結局エイブが注目されてるみたいになってるもんね、その時。Yeah. でも、ノリのいいエイブはちょっと一緒に踊ったりしたかったの？ No. あ、そうなんかエイブっぽくないな。I was feeling a little shy. そうか、エイブがシャイに感じる。I was feeling a little shy. Yeah, because my friend wasn't in the restaurant. I couldn't see him inside. あ、結局いなかったのね。No, he was in the corner. ああ、はいはいはい。結局はね。So, I eventually found out he was in the corner, so I couldn't see him. So I just stood outside and waited until the belly dancing show was over. そうか、俺、エイブのイメージはさ、こう、ファッと入ってそういう場面に出会ったら。And start dancing? 一緒に踊るみたいな。Yeah, woo! そういうイメージって。No way! 実際にそういうエイブ何回か見た。No way, man. 大人になったね、エイブも。Well, I didn't drink anything. なるほど、それも。Yeah, so I was totally sober. そうか、もうすっかりシラフだったってことだね。Yeah, totally sober. Sober ね。はい。Yeah. So, you know, I waited and then the music quieted down. Yeah. And then I went inside. で、彼を見つけて。Yeah. And he was in the corner. そうか。And I said, wow, I was really surprised. And he said, yeah, me too. そうですか。そこのオーナーのショップのオーナー、元気だった？ Yeah, he's doing great. よかったよかった。まあ、そのうち本当にまた行かないとなと思ってたんだけどさ。Yeah, well, let's go together. あ、そうだね。Yeah. I ate too much chicken. Pigged out したんだ。I pigged out, yes. Especially chicken. Pigged out のチキンだね。Yeah, I pigged out on chicken. あそこうまいよね、チキン。Yes, the chicken is very delicious. And garlic. そうね。ニンニクか。Yeah. Like he takes the whole, like garlic, the whole thing. It's like a head. はい、まあ、ニンニクの一かけらじゃなくて一かけらが全部詰まってる一個ですね。Yeah, like the whole head of garlic and he cuts it in half and just cooks the garlic. おー、なるほど。でもさ、それ、ニンニク全体のことをヘッドって言うんだ。
I think so. I don't know. それを半分にして、それをもう、フライパンかなんかで、ジューってやってたってこと？ Yeah, and it was really delicious. それって週末の次の日、お仕事休みとかじゃないと食べられないよね。Yeah, I was thinking, oh, this is a lot of garlic. そうだね。Yeah, but it's healthy. そう。Right? あ、そうか。うん。Garlic is really good for your body, right? そうだろうね。Yeah. Like if you have a cold, you should eat a lot of garlic. ああ、なるほど、なるほど。I think. そうよくわからないけど、そう言われてるよね。ね。Yeah, so, I'm sorry I didn't invite you. ああ、でもまあ。Because when I saw the sexy lady, I thought, oh, Yoshi would love this. だろうね。そうだろうね。そしてなんか、ほら、今、料理の話にちょっとなったけどさ。Oh, yeah. Middle Eastern food? そうだね。There's a lot of garlic. ミドルイーストってどこだ？中東。Yes. 中東だね。Yeah. So, many different countries. はいはい。Yeah. ガーリックの料理多いって？ Well, yeah, that restaurant is famous for chicken shawarma. Shawarma? Yeah. Shawarma って言うんだ。So they cook the huge, like many chickens are put on a stick, and then it turns around and around. ああ、なんかあれってトルコっぽいよね。Cooks the chicken. Yeah. なんだっけ？ Yeah. トルコの。Shawarma. Shawarma? A doner. 他になんか呼び方あるっけか？ Kebab? ケバブ。それ。ケバブ。Right. ケバブを思い出したかった。It's the same style. そうなんだ。あれトルコのものじゃなくてもその中東の。Yeah, he's Palestinian. So it's kind of Arab. Yeah. Arabian food. アラビアフードでケバブ。でも名前違うんだよね、今の。Shawarma. Shawarma. Yeah. なるほど。ケバブっぽいイメージしとけば。Yeah, it's basically the same. なるほど。It's the same technique. Yeah. Maybe the spices and the flavor is a little different. なるほどね、ケバブ。うまいね。あそこのケバブうまいわ。It's delicious. Yeah. So next time, let's go together. はい、いいですね。で、その料理についてね、この間、ほら、料理の話っていうのをちょっとしたじゃない？覚えてる？ We talked about cooking. クッキング、ほら。A little bit. そう、Facebook の夏子さんからお話ししてもらったやつ。Oh, she wants to hear more about cooking. そう、クッキングについて、前はほら、クッキングの話いいんじゃないですかって言われて、じゃあ今度やりましょう。Yeah, I'm very excited to talk about cooking. で、じゃあ今回ちょっとね、やろうか、なんてことで。Right, so, I really like cooking, but I'm not very good at it. そうだ、いやでも。I know a few recipes. エイブが作る料理美味しいよ。Oh, thank you. いつも思ってますよ、それは。But the things that I know are very, very simple. いや、いいの。料理はね、シンプルで美味しくなると、なんか、この人料理上手だなと思う。I think many listeners who are listening, they're probably much better at cooking than I am. っていうかさ、この前置き長いけど、そんなこと言わなくてもね、大丈夫だから。そんな自信なくてもいいの。There's a few things that most Japanese people don't cook or don't make. So maybe I'll share some recipes for simple things that are common in Canada. なるほど。それをさ、俺日本語でちょいちょい説明するじゃない？日本語説明できるかな？I hope so. It's very simple. そうか。Yeah. So, in Japan, Yoshi, what do you eat every day? お米。Yes. Right? Rice. Rice. So most people have rice almost every meal. そうだね。朝、昼、晩食べちゃう人も
almost every meal. まあ、俺もそうだしね。Right. So Japan has rice. Canada has potato. Oh, good. Yeah. だよね。So, potatoes are very common. Now, that's the thing. In Canada, we don't have one food that we eat with every meal. 要するに主食って言うんだけどさ、主なメインの、メインの、A staple? staple っていうの Yeah. So there's, in Japan, the main staple, like the main food is rice. なるほど。ステープルね。メインステープル。Yeah, just a staple of your diet. なるほど。Yeah. So in Canada, sometimes we eat rice. はい。Sometimes pasta. はいはい。Sometimes bread. And sometimes potato. 基本やっぱりほら、その主食になるのは炭水化物だよね。Yes. So we always have one kind of carbohydrate. そうだね。炭水化物のものがまあ主食としてRight. ね。So in Japan it's always rice, and in Canada it changes a lot. なるほど。Now I think most Japanese people can cook pasta. They can cook rice, of course. はい。They eat bread sometimes. But potatoes. はい。For you, what's your image of a potato? ポテトチップス。Okay. I mean like in the 家庭料理, like family cooking. そうだね。ポテトの家庭料理って言うとやっぱりふかすっていうスティームね。Right. So Steamed. kind of steamed, or maybe it's in a soup. そうだね。スープに入ってるか、あとカレーライスとか。Right? Or in a curry. はい。Or in a stew. シチューね。Right? シチューにもそうだね。In a stew. Yeah. So I think it's not common to eat a potato はい。like separate. というと Like 話してってことだよ。 potatoes are usually in そうそうそう。something. 料理の中に入ってるじゃがいもとかさ、Yeah. そういう感じで食べるね。 Right. 日本ではね。So in Canada, a potato is often kind of separate. じゃあ本当になんか日本でいうご飯みたいな感じで一つとして食べるってこと Kind of. Right? So for example, a baked potato. 焼いたやつ。Yeah. That's when it's baked in the oven. オーブンで焼いたやつね。 And then you put butter Hi. and, salt and pepper and other things on top. And you kind of mix it together and eat it. ミックスってことは結構柔らかい。Yeah, as you eat it, you kind of mash it and mix it. だからマッシュポテトっていうんだね。Oh, okay. OK。先に言っちゃったっぽいね、俺。Mashed potato. そうだね。So the easiest and most delicious way to have potatoes like separate はい。 is mashed なるほど。 potatoes. 今回のセパレートっていうのはそれだけでっていうような意味で、本当は基本的には話すって意味だけどもね。Right. なるほど。じゃあ、 So you'll have like a salad and maybe some meat or fish, なんかこう、 and 主 then 食 one more そうね potato, mashed 主食として potatoes. マッシュポテトね。 Yeah. なるほど。 So mashed potatoes, sometimes I see them in the supermarket, ほうほうほ like in a powder. う。パウダーごめんね。マッシュポテトのさ、マッシュって潰すって意味 Yes. なるほどね。オッケーオッケー。 So often, yeah, I see mashed potato, like instant mashed potato. インスタント。 Yeah, like it's a powder and you just add some water. 水入れると、まあ、ポテトにこう、早変わりみたいな感じだね。But はい。バッて。 don't buy powdered mashed potatoes. 買っちゃダメだと。 No, come on. So. Because it's very easy to make delicious mashed potatoes. そうか、そのパウダーじゃなくても、マッシュポテトを作るのは簡単だよと。 Yeah, じゃあお金払ってまでそんなパウダーの買わなくていいよっていう意味だね。 exactly. Don't buy that powder. I'll teach you right now. ありがとうございます。 Yeah. So step 1, はい。 you put the potatoes in water はいはいはい。 and you boil the water.
大丈夫だね。ポテトは、それは皮はどうするの？ Oh, sorry. Step 1, peel the potatoes. 皮を剥く。ピールね。ポテトの皮を剥いて。Yeah. So you don't need to wash the potatoes a lot because you're going to peel them. そうだ。今回のさ、芋っていうのはじゃがいもだよね。Yeah, but you can use any kind of potatoes. そっか、さつまいもはでも甘いやつ。No. More jagaimo. じゃがいもだよね。Yeah. じゃがいも I mean, there's many different kinds of jagaimo. そう、なるほど。Yeah. じゃがいもってなんていうの英語で。ポテトか。Potato. そうか。Yeah, there's like different kinds of potatoes, like rosette potatoes and... Anyway, potatoes are almost... they're very similar. はい。で、じゃあ、皮を剥いて。Yeah. And boil them. そうだね。茹でる。Yeah. Put them in boiling water for a long time. 長い時間ね。Yeah. And stab them with a fork. フォーク。まあ、日本で言ったら箸の方がいいかもね。No. Hashi's too big. そう。フォークでいいんだ。フォークでスタブっていうのは刺すってことだね。Yeah. To make sure it's cooked. もう火が通ってるかどうか、クックトになってるかどうか。Yeah. And then just use the lid to block the potatoes. lid. はいはい。Yeah, the lid of the pot. lid っていうのは蓋ね。Yeah, to block the potatoes and dump out the water. で、水をバーッと捨てるってことだね。Yeah. You don't need a strainer. You don't need... ザルもいらないし。Yeah. Just the pot is enough. And the lid. 鍋と蓋があればもう水は切れるからね。So just kind of as much as you can, pour out the water, and then take a fork and mash the potatoes. まあ、やけどに気をつけながら、それでフォークで潰していくんだ。Yeah, in the pot, the same pot. なるほど。じゃあ、それを、じゃがいも取り出すんじゃなくて、その茹でた鍋の中で、Exactly. So it's very easy. You only need one pot. そうだね。なるほど。Yeah, so you pour out the water and then mash the potatoes. じゃがいもっていつも、エイブ、まあその鍋の大きさにもよるだろうけど、何個ぐらい茹でるの？ It depends how many people まあそうだね。一人 are eating. 一人で食べるんだったら2個ぐらい。I like to make a little extra and then save some for the next day. なるほど、なるほど。まあ何個かね。で、潰すところまで言いました。And then you mash them, yep. はい。And add butter. バター。Yeah. You know, be a little bit generous. generous. So, generous っていうのは結構たっぷりめyeah, you know, not tons, but, you know, maybe, for 3 potatoes, I would say about, maybe 10 to 15 grams of butter. そうか。まあ俺その分量とかよくね、分量測って料理したことない。Well, I know one of those small cubes is 8 grams. キューブになってるバターは8グラムぐらい。Yeah. So I would say, about 2 of those. なるほど。それ2つぐらい。3つのポテトだったらね。Yeah. 3 or 4. Yeah. Depends on the size. But anyway, so you add the butter and then add a little bit of milk. ミルク? Yeah, tiny bit. はい。Milk or cream or even soy milk. ソイミルクって、豆乳か。Yeah. But just a tiny bit. 少しだけね。Yeah. So you add the butter, a tiny bit of milk, and salt and pepper, 塩と胡椒ね。garlic. ガーリック。Just from the tube? じゃあ、本当の、一かけらのガーリックじゃなくて、チューブのガーリックで。Yeah, I mean, the best is real garlic, but it's めんどくさい。一番いいのは。I'm trying to give a very simple, easy one pot. じゃあ、チューブのガーリックを少し。Yeah, and some tube garlic, salt and pepper. Plenty of salt and pepper. And you should always taste it. まあ、いつも味見しながらね。Yeah. And just a little tiny bit of milk. Now mix it with your fork. まあ、スマッシュ潰したフォークそのままもうぐじゅぐじゅやってるわけね。Make sure it's mashed a lot. そうか。And then mix it with the fork. Taste it. Maybe add a little more
salt or pepper 足りないもの or があったらね。yeah, or garlic はい。and a little bit more milk. 2回目 Yeah, so you add the milk very slowly because you don't want to add too much. そうだね。うん。So you just a little bit mix it. Oh, I want it, and if you want it more like soft or more wet, you can add a little more. なるほど。And you can get the perfect texture. そのテクスチャーは、その、噛んだ時の食感だね。Yeah, or consistency. consistency. Yeah, you know, like thick or. そうだね、その、なんか弾力だったりとか、その、でもさ、これってさ、本当のカナダに行って、マッシュポテトをごちそうになった人じゃないとなかなかその柔らかさどれがパーフェクトかわからないよね。Yeah, but maybe you can experiment. はい。実験してね。You should add the milk very slowly, a tiny bit and mix it, and a tiny bit more and mix it, and then you can taste it and get the perfect consistency of mashed potatoes. まあ、自分のパーフェクトは自分で決めればいいからね。Yeah, exactly. まあね、その過程によっても違うだろうしさ。Yeah, so that's one pot. はい。All you need is butter, salt, pepper, and garlic. そうだ And け。potatoes. Yeah, that's it. なるほど。And then you can have, if you want to eat potatoes instead of rice for some meal, you can have mashed potatoes. そうだね。まあなんか俺もさ、ずーっとご飯ばっかりだから、そのマッシュポテトって、実はカナダにもいたけど、3ヶ月ぐらいね。Did you try mashed potatoes? マッシュポテト実は食べなかったのよ。Oh no, Yoshi, no. 多分自分人生の中でマッシュポテトって食べたことないんだよね。Okay, well next time I have to make you some mashed potatoes. すげえ。マクドナルドで売ってるポテト、あれマッシュポテトじゃなかったっけWhat are you, those are French fries. フレンチフライのほら、もう一つこういう丸いやつであるんだよ、なんか。マッシュポテトっていう名前。Oh no, those are like hash browns. あ、そうか、ごめん。マッシュじゃなくてハッシュか。ハッシュポテトだ。Hash browns are generally eaten for breakfast. そうか。Yeah. じゃああれとは違うんだね。全然違うよね。Yeah, completely different. そうか。Yeah. あ、でも So give it a try. You just need a pot, salt, pepper, butter, and garlic. じゃがいもも忘れちゃダメ。Oh, of course. And potatoes. そうか、なんかとってもね、聞いてるとすごい美味しそうなポテトだね。美味しい。It's so good. Yeah. And very simple. Anyone can make it. そうだね。Yeah. 何もこう時間もかかんなそうだし。And you just need a fork and a pot. はいはい。Yeah. わかった。いい。And a peeler. あ、まあ、それ、ピーラーっていうのはその皮むき器ね。For potatoes, you should use a vegetable peeler. はい。まあ包丁でもやるんじゃない No. If you use a knife, you'll cut too much potato. それはそうかもしれない。まあでも上手い人は上手いじゃない。まあでもピーラーがいいよね。I see. Yeah. This is very surprising for many foreigners. Japanese people don't use peelers. まあ使う人もい They るけど。just use a knife for everything, like an apple. おお、ごめん。アップルは Peeler. ピーラーでやるんだ。Yeah, carrots, apples, anything. You use a peeler. It's very fast. あ、そう。リンゴはなんか、リンゴを剥くのとかこう、俺包丁以外でやったことない。But it's so slow. まあね。There are some people who are very skilled. まあ。They can 上手な peel 人はね。an apple quickly. あ、でも確かに、そうか、ピーラーでリンゴを剥くっていうアイディア俺今。Try a peeler. It's very easy. そうだね。Yeah. For carrots, you can do it really quickly. そうだね。Yeah. オッケー。なるほど。はい。ということだね。この料理の話っていうのは、また、なんか、エイブが思いついていい料理があればね。たまにやります。So I'll make mashed potatoes for you soon. ね。そう、その感想もじゃあ、このエピソードの中で聞けるかもしれないね。And maybe I'll also make gravy sauce. グレイビーソースはね、俺も得意なんだよね。
ぱい。Really? そう、グレイビーソースは俺ちょっとだいぶうまいよ。Really? You can make gravy sauce? グレイビーソースは。でも、お醤油から作る和風のやつね。Okay. I'll believe it when I taste it. なるほど。Yeah. ほら、昔、ちょっと前に話した天津飯ってあったでしょ？天津飯ってオムレットがあって、ご飯があって、オムレットがあって、グレイビーソースがかかってる。Is that gravy sauce? Isn't it demi-glace? デミグラスではないね。まあ、そのグレイビーソースもまあ、オリジナルで作れると美味しいのができるからさ。Okay. でも今回のほら、料理の話っていうのは、もちろんレシピもそうだけども、マッシュするとか、ね、ボイルするとか、そういう英語がやっぱりね、聞けるっていうのは、いいからさ。That's why they call them mashed potatoes. まあまあそうだよね。Because you mash them. Yeah, mash them down. ギャーって言いながらやる。There's actually a tool, like a kitchen tool, that's called a potato masher. Masher. まあそのままな感じがするけども。a masher. But I usually just use a fork. フォークがやっぱり、メジャーなのかな。Yeah, it works. Forks work perfect for me. そうか。じゃあ少し。If you're making a lot, then it's better to have a masher. そうだね。フォークっていうことは、じゃがいものなんていうのテクスチャー、まあ、本当にトロトロになるんじゃなくて、少し残るよね。じゃがいものこの粒というかさ。Yeah, you want a little bit of the potato texture. Right? そうそうそ So you don't want it to be too creamy. なるほど。You still want a little bit of a potato feeling. なんか、よかった。聞けて。マッシュポテトの話。とてもよかった。Okay, well, please give it a try. It's very simple and very easy. はい。ということで今日はこんな感じかい？なんか他にもいっぱい話したいことあったけども、なんかちょっと時間いろいろ経っちゃったからさ。Oh, gee. また違うエピソードで違う話しましょうよ。So we spent too much time talking about... I don't know, what did we talk about? これよくあるけどさ、何話したか分かんなくなるときあるよね。Well, thanks for listening. そこに行っちゃう。We said we had two things to apologize. そう。Number one was the server. サーバーの話。もう一個何？ The other one was last week's episode. 夢の話。変な話ね。Yeah, maybe it was really difficult to understand. そう、それはエイブが夢の話と現実の話をもうずっとごちゃごちゃやってるからだよ。I was talking about a dream, and it's difficult to understand, まあでもね、いいよね。dreams. でも俺は楽しかった、とっても。Oh, well, I'm glad. Thank you, Yoshi. でも全然謝るものじゃないよね。All right. ということで。All right. Say it. また、今回あれ言わないのFacebook でどうのこと。言わないんだ。そう。じゃあまた次回お会いしましょう。はい。はい。